ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. Sininna tau tappuana Allah Subhanahu wa Ta'ala, asukkuruketta lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala engka manniwi mpereng siaga egana tadi amatanna. Puang Allah Ta'ala masih memberikan kita spirit. Puang Allah Ta'ala mpereng siaga egana wettunna, sehingga pada engkaki hadir ri lalenna wettu mabbarakkae guna pappole pakkasiwiatta, iyanaritu sempajang loro nasibawai berjamaah. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo paimeng, tenri allupai kiringengngi salawat e, yakkeppa appassalamae lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri muka engkana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simata tiroakki laleng madeceng, sehingga pada hari ini engka laloki makkatenning, engka laloki punnai seddi agama, agama salamakeng, iyanaritu agama Islam, agama rahmatan lil alamin. Nasaba Nabitta, ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasengngi tau riolota, makkeda tau riolota pammulangngi ri hakikie, akkeppa paccappureng ri lahirengnge. Pegani aseng Nabitta pammulangngi ri hakikie, iyanaritu ri wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura sewwa wettu kajajiangngi ri wettunna pangulutta Nabi Adam. Pangulutta Nabi Adam ri wettu purana ripancaji sehingga engka nakedo napukedo. Ri wettunna iyaro ri pangulutta Nabi Adam rirampe ri lalenna seddi riwayat makkeda, "Fa arada ala diwanil arsy." Apa pangulutta Nabi Adam cengai masse ri arse'e, yasengnge arse dindinna langi'e. Ri wettunna iyaro ri aga napuada, engka koro kalimat taroki makkeda maktubun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sehingga makkutana pangulutta Nabi Adam makkeda, "Eh Puang, aga kira-kira passabarenna sehingga engka pale tau rioloku namannessa-nessai makkeda iya pammulangngi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aga kira-kira contona ero, aga kira-kira contona? Pekkogi carana missengngi, eh Adam?" Makkeda pangulutta Nabi Adam, "Fa arada ala diwanil arsy." Majeppuna ri wettukku ri mula ripancaji mitaka ri ase'na arase'e maktubun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tennia to biasa iye. Sehingga aga kajajiang, makkeda Puang Allah Ta'ala yang sekarang mungkin ri hadis qudsi makkeda, "Laula bihadzal ismi." Bennengnge tennia nasaba iyaro asengnge Muhammad, pura de upancajiko. "Wa ma khalaqtul akhlaqa," yakkeppaha tau iya engkae munrimmu, eh Adam. Bettuanna ada ero Nabitta naseng tau riolota makkeda, pammulangngi hakikie. Bettuanna ada engka memenni asenna taroki ri wettunna ripancaji pangulutta Nabi Adam, paccappurengngi lalengnge, iyanaritu Nabitta mancaji nabi iya kaminang maddimunri, nennia de'gaga nabi kaminang maddimunri sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, renungi wettu mabbarakkae, na iya mua melo riala ada siparengngerang silappa gayare dua lappa ri tujunna toritu masih berkaitan dengan lanjutanna pole ri pertemuanta e majjolo, iyanaritu penyebab tidak diterimanya doa. Pura sewwa wettu pangulutta Ibrahim bin Adham, pangulutta Ibrahim bin Adham jokka-jokkai ri pasae, na ternyata kebetulan ri pasae engkana napolei seddi tau. Iyaro tauwe jokkai ri pangulutta Ibrahim bin Adham, nainappa makkutana ri pangulutta Ibrahim bin Adham, sehingga aga kajajiang maddeppungngi tau. Makkutana iyaro onnangnge lapettu ri pangulutta Ibrahim bin Adham. Makkeda, "Eh Ibrahim bin Adham, meloka ji makkutana." Makkeda pangulutta Ibrahim bin Adham, "Aga kira-kira melo takkutana silessureng?" Makkeda ero onnangnge lapettu, "Magana Puang Allah Ta'ala de'pa nawalekka palalurengekku?" Magaro Puang Allah Ta'ala de'pa natakka anu welorie, nasaba magai kurang lebih 30 na taung massompa maddarari, 30 na taung massompa maddarari, ri monri araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala, ri sese araja kekuasangenna Puang Allah Ta'ala, de'ke magi pale. Sampai sekarang ini para ulamaku de'gaga nassengngerang Puang Allah Ta'ala. Sehingga ri wettunna ero mappikkiri Pangulutta Ibrahim bin Adham. Aga ri wettu purana mappikkiri Pangulutta Ibrahim bin Adham, engkana nalolongeng. Ri wettunna ero makkedai Pangulutta Ibrahim bin Adham, wedding sajaji de' natarimai parellorengnge Puang Allah Ta'ala, de'pa napasiwalekki parellorengetta Puang Allah Ta'ala, tennia tu Puang Allah Ta'ala nassabari, de'kani tu pale idi. Maselengi ero. Nasaba makkeda magi, pekkogi caraku iya, ajjana iya to makkeda sempajang wajib, sempajang sunnah lagi oke. Aga kira-kira passabarenna? Makkeda Ibrahim bin Adham, iyanaritu engka 10 passabarenna, mikirna iyaro tu mabbarakka e, engka seddi melo bahas. Kirna iyaro de, makkeda Pangulutta Ibrahim bin Adham. Toko ri lebo'na tanae, de'ke magi, de' wissengngi hak-hak appunnangenna Puang Allah Ta'ala. Allah, Allah. Ya, appunnangenna Puang Allah Ta'ala, nawerekki idi to mateppe', iyanaritu massompa ri Puang Allah Ta'ala, yang kepada mappaddori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah. Naiki salah satu mufti, seddi to panrita makkedai, engka ri lalenna akorang malebbi surah Al-Qasas, iyanaritu tercantum hak-hakna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Aga lalenna ero hak-hakna Puang Allah Ta'ala, ri lalenna ero akorang malebbi dibahas di dalamnya yaitu, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah." Tuntu'i atau tuntu'i anu yang pura nawerekko Puang Allah Ta'ala, sehingga wedding nassabari jokka ku ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, ko engkana salama. Bettuanna ada, nawerekki Puang Allah Ta'ala kesempatan hidup. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita kenikmatan. Nawerekki Puang Allah Ta'ala wettu, pekkogi carana ripakkeguna madecengngi, pekkogi carana ripakkeguna magello'i. Nasaba magai, mega sesanna ripatau riwerekki wettu ri Puang Allah Ta'ala, de'ke magi pale de' nulle pakessingi wettunna. Seakan-akan makkedai, iyaro wettukku taroni engka mopa baja wettu untuk massempajang, engka mopa baja wettu untuk pappolei pakkasiwiang ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala. De'ka engka. Pangulutta lagi Nabi Musa. Ri wettunna ero, ri wettunna pangulutta Nabi Musa siaga sibawa Fir'aun laknatullah alaih. Ri wettunna siaga pangulutta Nabi Musa sibawa Fir'aun, aga kajajang ri wettunna iyaro mattekkani Fir'aun lao ri tasi'e. Ri wettunna iyaro aga kajajiang, iyaro waina tasi'e tassampoi. Ri wettunna iyaro nyawana onnangnge Fir'aun, aga kajajiang, ri wettunna iyaro borai Fir'aun laknatullah alaih. Ri wettunna tanggung aga natorang. Amantu. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Mateppe'na ri Puanna Musa nennia Harun. Allah, Allah. Aga napoada malaikat Jibril. Aga kira-kira teppe'mu ri pangulutta Nabi Musa. Namegani je wettu riwerekko massompa ri Puang Allah Ta'ala, de'ke magi mallupai appunna-punnammu sebagai atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, iyanaritu engkai